Governu presiza tau prioridade ba kargu xefia sira ne'ebé kleur ona lidera instituisaun, maibé to'o agora sei kontinua ho estatutu interinu. Sesta-feira ne'e, deputada bankada PLP, Hermenegilda da Costa, iha Parlamentu Nasionál, husu governu nia responsabilidade ba kargu xefia sira ne'ebé konsidera servisu kleur ona, ne'e presiza tau ema nia méritu hodi kontinua lidera instituisaun refere. Agora mandatu hanesan tau interinu nafatin ne'e la'ós kompeténsia bankada opozisaun ne'e. Maibé ami ezije nafatin governu tenke tau atensaun ba ida-ne'e karik interinu ne'e kleur loos ona. Presiza governu tau matan para bele troka ona, tau ema méritu ou tau, depende ba pozisaun ne'ebé mak iha, katak ne'e hanesan nomeasaun polítika, tenke eskolla ninia ema, maibé se karik ne'e hanesan por méritu, tenke haree ita-nia timoroan sira ne'ebé mak kualidade, iha merese duni para atu bá tuur iha ne'ebá. Maibé ami ezije nafatin para oinsá labele ho interinu nafatin, maibé kontinua lidera, kontinua deside para tenke bá lidera instituisaun sira ne'ebé mak iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.